kayak satarok kamu jongta kayak satarok hambang kayak kita tiga kita 이거 바바리 상공까지 등장사 흔히요 자가나 자가 타는 기능이 sang lebih sih pusaka sama kayak sama robek kan tahun lebih sama robek yang kayak tahun lebih sih mana jadi muja bunuh sumsar mah kan ke tahun sar tong mah ke pingi mangsa itu nggak tong mana bisa ngo amti hai ke lumui tong kesa oh sawah kan bisa bagu lumui abu sakung kan kanya te cuma selai kayak orang LL ini botarak siri kan ndora blood cancer ndora pusat bosau tahu blood no bodoroni blood itu apa? Keren nih dangi tongkabat, ohnya jaga bahan nih dangi tongkabat, bekering nih dangi tongkab, omono tes kayaknya nangan dong, itu tongkab, saime apa? kayak jes honi baro iko orang tanggai hero bukan nih di sini kayak lumar obo polika kayak oh gini sabar maro bukan di poni jang mata. Borno tam blood kayak bang. Actually, dara nin cerai bom hai sakhan yang mana kisah sagari lokorong. Pula to jeng nogo hanya bono trek lumani nih wansuk tong lai mani. Kai naite aku telah dapat tangi cai mangka. Bini sago obo cancer ni rukunai. Kai jokon te dokter sakai nyosung iko omono te boka hangkai hamri jamano hunai abono wansuk itabu naik tong lai ta. Kai je mia ni Pazin kai tong mia bai tini bai kai bini kaman ita sung botingai. Jokon te je dino pas sung bini rugo cancer hini sai mangka. Adino kab lai ma to abo sai hamle asung kiri mani puila bo sam khang nung ma se abo hai ruk rok onyo ruk pano hongkai sakhamo bo sani maya no usukai maya sini se tabo go te ruk rok no go tongai ang kiri mani kunoi abo sarbai kogo salaglia kuno jaga bo thangai pala bo chaplia engke ano ni logi tongai bo kha khamanu kha wango tebo kabjak tebo abo kha baijak mani kunoi kuno jaga phana chang pala kering kunoi kuno phana khaitoklia ulo ang wansuka ani serai ang banci dena ang ni sisi kerak tong nanang nai ang lukuni thani ha abo subo sanya selang tai banci lia ne ang wansuka tau kabo no luku jesa kano nayo ang asung nani serai nyo Fatar hawa telangai kaham kai punugui tui kaham kai ani besana mutang tui mana nang wan sugui jong tabu. Acha tal besar kai ke bes hal besar romai ni serai sakham ya kalai jong mani nogo. 3 mas hai tabuk suk jora ngai jong. 3 mas hai. Kai ni serai ni overok le peseng kana. Tabuk bini tum 1 bosor 18 astomas toli jong. Astomas. Kai norok to sakham na ko telangai ni cancer ni semangka. Tabuk doktor ni bekhak tei norongo tam sajak. Sar saka kaham saka sarbo nung pulani simi fatara da phunungnai naki jibi sakhami nogor phunungnai ni saka angkai jeng saka sar jeng fatara thangai nai angke fatara thangai nai mani bisingo jeng bahaike bono telangi thangmanai sarno jeng sengka angkai bo sawo nung jokon te thangna angke thirok rui telang ni bini sako thirok kichapono gurui bini ruk ekdom nung condition hamiawo telang thangka angkai nung butike bono telang thangmanai akogrok saka sarbo Engkau jaga nung thirok rui telang ngai thangka angkai ni lama wo khub nung serai nyo kaham kai tisa telang thang mana no ayamo nung thatcha thangai phacha admission rok khaimangla koyek din nangano admission khanya ni akogrok bo saka sar sungno lama rok phunuka
buti ke thana nangnai nung bunti ke tongnya nangnai bunti ke boti khanya nangnai akok rok bo sai hoka bo Engkai acha tabuk nin serai sak hami phajen hingka hangkang ke busuk rang mari rogwe hami phain nei nang khaka abo to sar je samani abono si ang kirui tong khakhana o yang to tabuk thangbo nuguya ko saibo maya ko mabo manjagya ko tabuk si first time obo hairok ruk khana oi nijini busani sako kalai ang saimanu kasu gobang nangla khane ang jibono bo saimaya mabo manjagya ongan hni bang saimaya ta busuk rok sajak sar samani ke 10 hoite 8 tola khairong nangani nini sranyo kaham kai treatment khaitui nung kaham kai toni mana nai bo sauta acha engkai tabuk tini to nini nok phainok phakya simna tipramo thani bakhak tai subo so khlai pemani amno kari batai kebo political party hai kebo NGO kebo ni nok phai churu suba phakya tini no pula sung nogo kuri bai ja phaina musung tong phana sung kuri ni gune phaime yang tong phana borok sung bo nogo phaina ni sujugo malia angkai je sung nogo phaina hin tong ma bo jotoi salsa si din manchiu o salsa ni dinono je phaimrai rok sung no suba sunai rok no blai blai khaina hamba ya pharo tai muti khaina ano je thangmani ya globo ano muti khaina suba suiri tong khang blai khai hambai mana musung dong bung bahai tabuk borong suba subai nini serai hamal hande khaka khakai ang blai khaina hamana hnai ko miya bo borok thangai phungni simi ano je jagan chuba churi tongmani a jaga rok ang hamjagai tongo usuk kosto somoi rok borok thangai lama phunugoi umti khanya nangma jaga borok no khai tongo buskang thangai je nangmani borok mangno khai tongo miya sapung borok aro te tongmani borok mangno khaika kagos tunna nangmaro kagos na hana nangmaro borok ni yakli mangno borok khai kalangkha abon bagai ang wansugo borok ani bagai tebo khaika hangkai ang ani srainyo kaham mamuan hne ang khakhayu ta tabusuk jora hangkai kaham no lama phunugoi tongo lukurok ano tabuk nini serai sak hambi phanya ni gangkai to rang to belai morok hai ka belai kabang engkai nang orang kabang mano lukurong ni bising nini ya phasok panyan bagai nang pai thago lukurongo boma hai kok bai nang kok kesana ni musung ang khulumojo tonono sini tiprasano tai sini bukung barano ani busana hamrunani ingtho nongni busa hnai wan suktu tai ishoni busa hnai wan suktu ang tabuk hatar hawa thangna bagai ani yago je khoksa khongni tongma bai ang thangai tongo tai burongni phan bai burongni chuba chubai ang ani sranyo kaham kai treatment khaiyi kaham kai nogo phirongna musung ang obono sanu borongno jisuk ano chuba chu khainai asukno ani srai hamoi hayan hne ang wasugo borongni je tabuk suk jora puila yapir phunungma ono ani bukha srai srai ungjak tai ang ayang thangai bo asukno hamoi hayan hne wansugo ang obono bongno blai blai khanya hamdongma yapro ani srai ni bagai asukno kaham khaitu hnoi ang tai tam sanai ang tabuk to kirima bai busani maya bai ang bukhani kogrok sana borungya haing tongkha kuno lama bonugya haing tongkha je tabuk tuidulnai je khai tongnai borongno sisinai borongno saimanai bungni ang phayung busa hnoi tui khangge ba ani srai ang kaham kai manan hnoi asau nini mung dara obi debroma nini kami ani kami hingkai mongolia para ruang boblong bising kelaya bo blong kai hajamara to hacha bai sano kintam ni bagi phaimani rihan no phai belaino kha khamsao sungtini sini munai rihan debormani nukungo phaijak bini sak belai khaino derajak bini blood cancer mani bagai belai khai khairek susu borok tamuni hingai osungsaro bo phaidrupsiko osungsaro bo nugmani bohot chibini lama su tongko haifano bini sak deramani bagai sungtini tongui malia khnawi nugui belai khai bukhabo kosto nangai sungtini bin nukungo je manchak sini yak suksak sung borna bedongan ini phaika taibo sung subanai omusuk bai thagya ang lukurono bobon konyani musungo ang narono brindi khaya ang konyani musungo sini lukurokno narok borno bin nukungo chubadi belai khai kiri nukungni borok sini borok ngkha belai khai no kevel hingga narong thani ani obono koimung narokbo phaidi borno chubadi tamuni hinke bini sajla hamnani bagai osini munai bini sak mangno teo isa kaham ke bobo sino sungsaro sungbai baksa kai joto lukuroi baksa kai na theto kai sungsaro tongnani bagai bobo musungjago tamuni bagai hinga hinke sung borok ngkha phayo thango omo haifano sini bobishod ngkha olok belai khai sung bobishod tamung no osirani sungbo saimeya oboni bagai lukurokno belai belai khana ani koimung phaji nora khoksa khongni bono joto chubadi omongkha
Borkathal kami Rubiri Tuisa BC Dugurai kami hingke norok bo bini nukhongo phai chubanani bagai tei bono tini jibini tujaka bo belai khino serious condition ngai bono refer dijaka bo fatar haste bo thana nai tango fatar haste haipano omo belai khe jaga kotor Mumbai hai jagao oro thangnani bagai joto lukurok siu belai khe rang puisani belo belai rang puisa nango o rang puisa joto norongni chuwa chubaino borongni thani norongno koimung ani tibo tei bongni family ni borogbo obono koimung norongno borogno bongni nukhongo kisa micha joto chubaoi sino monai sino sajala je sini rihan debormani sakmang tewi sakai busaoi bobo kaham kuringke phai manani bagai ang joto nono sini tifra hasteni joto luku hamjagai tongnai joto khaka hamaya gana sini tifra saragno ani koimung omono norok phaidi joto bukha kwar bai khoksa khoni bono chuba chu khlaidi actually botam mani bom hai sakhamya bini belai ke serious condition omongkha blood cancer sini jotoni slai kotor kugno jotoni rogino omono cancer o cancer na hamnani thakangke belai ke rang puisani dorkar tini no ka bob khagni ngai suba su khlai pe mani ki sagare sing tini o simnani sini tifra mothani hayaka ba bini bedek sing YTF sini sikla joto falbak sake sing ojaga tini chuba su khlainani bagai phaike oboni kare sini taibo sini student organization borobo mia chubakha oboni kari khana sing tini kok salai borobo haino hai sini o tini ni bazar jorogo kubangma jagarago sing donate khairiga mane hayaka ba jotoni thani donation khlairiwei sing khoksa khongnei tei bode angi mana hini borok tini bo thumlai tongo maya ganang joto takokte buhuk song norok bahaino hai bin bagai chuba chu khlaidi ani amon ampai